города, где у подъезда бабушки сидели. Нынче бабушки на джипах, в сумочках айпады зажигают на тусовках бабушки как надо. Бабушки-заюшки, стильные и стройные, деловые, модные, хороши собой. Бабушки-заюшки, молодые, знойные, бабы, бабы, бабушки, хоть сейчас плейбой. Бабы, бабы, бабушки, хоть сейчас плейбой. Процедуры в спа-салоне и массаж и фитнес. Бизнес-вумен, бизнес-фрау, леди шоу-бизнес. Если встанет рядом с дочкой, не найти отличий. И легко еще подарит брата или сестричку. Бабушки-заюшки, стильные и стройные, деловые, модные, хороши собой. Бабушки-заюшки, молодые, знойные, бабы, бабы, бабушки, хоть сейчас плейбой. Бабы, бабы, бабушки, хоть сейчас плейбой. Бой, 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 молодые бабушки. Бой, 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 хороши собой. Бой, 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 молодые, знойные, бабы, бабы, бабушки, хоть сейчас плейбой. Бабы, бабы, бабушки, хоть сейчас плейбой. Сааһырыы, кырдьыы киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах диэн санааннан салайтарар Дэгэйик ансаамбыл толоруутугар көрдөөх үҥкүүнү көрдүгүт. Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиэхэ Уус Алдантан ыалдьыттар кэллилэр. Саха сиригэр баар үһүс оскуолалартан саамай көхтөөхтөрө уонна саамай түмсүүлээхтэрэ Уус Алдаҥҥа баар эбит. Онон бүгүн эдэрдии эрчимнээх, күлбүт-үөрбүт, инникигэ сырдык эрэллээх бу оскуола кыттыылаахтара, үөрэнээччилэрэ биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Эйэҕэс эҕэрдэ! Ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Биһиэхэ бүгүн Лариса Васильева, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, Российскай Федерация үөрэҕириигэ уонна иитиигэ бочуоттаах үлэһитэ кэллэ. Үтүө күнүнэн. Уус Алдан Бэйдиҥэтиттэн Дэгэйик үҥкүү ансаамбылын үҥкүүһүтэ, үлэ бэтэрээнэ Валентина Пестрякова. Үтүө күнүнэн. Тимир Ууһа Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын норуот маастара Илларион Попов бүгүн эмиэ биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн. Анна Васильева Уус Алдан улууһун Уһун Күөл үһүс саас оскуола халайааччыта, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Бастакы Өспөх нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Дорооболорун. Матрена Аргунова Тиит Арыытааҕы үһүс саас оскуола филиалын халайааччыта, Саха Республикатын культуратын туйгуна, үтүө дьыала хамсааһын бэлиэ туһааннааҕа, Тиит Арыы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Дорооболорун. Светлана Прудецкая Уус Алдан улууһун Тумул нэһилиэгин үһүс саас оскуолатын халайааччыта, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Бороҕон нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Үтүө күнүнэн. Домна Бурнашова Уус Алдан улууһун үһүс саас оскуолатын халайааччыта, Саха Республикатын социальнай сулууспатын туйгуна, Саха Республикатын бочуоттаах бэтэрээнэ, Мүрү нэһилиэгин уонна Уус Алдан улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Дорооболорун. Домна Николаевна, дьэ кэпсэтиибитин эн биһикки саҕалыах. Кырдьык бу Уус Алдаҥҥа саамай киэҥник биллибит уонна саамай элбэх киһини муспут оскуола буолар эбит бу үһүс саас оскуолата. Хаһааҥҥыттан үлэҕит хамнаскыт аҕаламмытай? Биһи түмсүбүт үһүс саас оскуола улууспутугар 2012 сыллаахха саҕаламмыта. Ити Якутскай куорат 2011 сыллаахха үһүс саас оскуолата аһыллыбыт буоллаҕына, биһиги биир сыл буолаат тыа улуустарыттан бастакынан арыйбыппыт. Бу буоллаҕына хамсааһын Россия бастаан саҕаламмыта Санкт-Петербург куоракка. Ол кэнниттэн дьэ биһиги иилэ хабан ыламмыт сөптөөх хамсааһын дуу дии санааммыт үлэбитин саҕалаабыппыт. Улус эрэ киинигэр атыттар үлэлии олорор буоллахтарына, биһиэнэ улус эрэ киинигэр буолбакка, улууспутугар 21 нэһилиэк бар буоллаҕына, 21 нэһилиэккэ бартыгар бу филиаллары арыйаммыт, же бу оскуоланы аһаммыт, кырдьаҕастарбытын, бэтэрээннэрбитин мунньаммыт, бу оскуола араас кружоктарынан үлэтин саҕалаабыта. Ол курдук сибилигин дьэ 21 нэһилиэккэ 100-тэн тахса араас кружокка 1,5 тыһыынча тиийэр курдук бэтэрээннэр мустаннар дьарыктаналлар. Эһиги түмсүүгүтүгэр кыттыһар дьоҥҥо дьэ саастарыгар эйэн хааччах баар дуһуохту? Адьас хааччах суох, итини сорохтор олох сыыһа өйдүүллэр. Бу үһүс саас диэн олох кыдьаҕастар 60-ларыттан кэнниттэн эр кэлэннэр дьарыктаналлара буолуо диэханыллар. Ол гынан баран ити алҕаһыыллар диэханыыбын. Тоҕо диэтэххэ, биһиги бу көрдөхпүтүнэ, олоххо көрдөххө, биһиги былыргы хахалар тугунан дьарыктаммыттарын дьэ хасыһаммыт үөрэтеми билигин саҥа үөрэтэ сылдьабыт, тэнитэ сылдьабыт. Ол иһин буоллаҕына тугу билэрбитин, тугу сатыырбытын бу эдэр көлүөнэҕэ биһини холбуйааччыларга биһи билиҥҥиттэн оскуола сааһыттан үөрэтиэхтээхпит. Онон оскуола оҕолоругар тиийэ, оскуола оҕолоруттан саҕалаан, эдэр дьиэ хаһаайкаларыгар, эбэтэр үлэлии сылдьар дьоҥҥо, пенсия тахсыбыттарга барыларын хабан үлэлиибит. Онон биһиги хабар араҥабыт киэҥ. Оннуттан сүрүн сыалгыт соруккут диэн тугуй? Сүрүн сыал сорук диэн бу оскуолаҕа аан бастан бастакы сыалынан булуохтаах прямо общение диэн. Пенсияҕа тахсан бараннар үлэ кэнниттэн дьоннор дьиэҕэ олороннор соҕотохсуйан хаалаллар, хайдах эрэ дьиэ иһинэн муҥурданан хаалаллар. Ол ону таһаарбат гына кинилэр бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэр гына, туһунан бэйэлэрэ мустар эйгэлээх буолар гына, дьарыктаах буолар гына тэрийиэххэйин диэн санааттан бу тэриллибитэ. Уонна олохтон олох хаалсыы уһуктаахтар диэн, тэбис тэҥҥэ барсан иһиэхтээхтэр диэн ити өйүнэн санаанан биһиги салайтарбыппыт. Уонна сыыстарбатах да эбиппит дуу дии саныыбыт. Тоҕо диэтэххэ, үлэлээн киирэн бардахха, үлэбит олох кэҥээн киирэн барар эбит, дириҥээн киирэн барар эбит, олох билбэппит наһаа элбэх эбит. Холобур, биир сиигэ кыбытыктаах сиик диэни үөрэтиигэ элбэхтик музейдары да көрдүлэр, кинигэлэри да хаһыстылар, архивы да хаһыстылар. Инньэ гынаннар улахан норуот маастардара үүнэн таҕыстылар. Ол иһин буоллаҕына биһиги олох итини ыстарбатыбыт уонна бу наһаа киэҥнээх, киэҥ, дириҥ үлэ эбит дуу диэн былааннаан олоробут. Быйыл 12 сылгыт буоллаҕа дуу? Биһи бу быйыл 12 сылбыт буолла үлэлээбиппит. Ону оскуола-оскуола курдук үлэлээбиппит диэн этиэххэ наада. Первый звоноктаан, каникуллаан, педсоветтаан, бэйэм учуутал буоларым быһыытынан баар диэн гыммытым дуу. Уонна последний звоноктаан. Бу билиэн манна кэм мустан олорооччулар эмиэ первый да зона ыыппыттара, бүтэһик да звоноктарын тэрийэн баран бу кэлэн олороллор. Уонна дьэ түгэнинэн туонан өссө эттэххэ биһиги үбүлүөйдээн истибит. 5 сылбытын анаан тэрийдибит. Онно бу арыйдым алыптаах аартыгы диэн кинигэ таһаардыбыт. Бу манна филиалларбытын барытын киллэрдибит, кэпсээтибит, сыалбытын сорукпутун барытын ыйдыбыт. Инньэ гынан бу олох олоххо историяҕа хаалыахтаах бу кинигэбит. Аны 10 сылбытын бэлиэтээбиппит. Бу олох отуртааҕыта. Онно дьэ мантайбытын салҕааммыт эттибит. 10 сыл алыптаах аартыгы арыйан туох ситиһиэ кэллибит диэн ол ону кэпсии сатаатыбыт. Онно ситиһиилэрбит да бааллар, туохха тиийбиппит, тугу билбиппит, көрбүппүт барытын бу кинигэҕэ ырылыччы хурулла сылдьар. Элбэх хаартыскалаах эҥин дии. Элбэх хаартыскалаах филиалларбыт киэннэрэ бука барыта баар. Оттон итини салҕаан эттэххэ, бу 10 сыл устата үлэлээн бараммыт республика көрүү конкурстарыгар олоҥхо ыһыаҕар бу билин да буолаары турар олоҥхо ыһыахтарыгар эбэтэр Якутия мастеровая да диэҥҥэ кыттабыт. Бу манна ситиилээхтик кытталлар биһи дьоммут. Мин бастаан бу оскуола аһылларыгар хайдары наһаа оннук ситиһии ин туһунан төрт өйбөр киирбэт этэ. Ситиһиилээх буолабыт эрэ буолбаппыт эрэ онну улаханы толкуйдаабакка эрэ аспыппыт. Онтугайбыт баара оскуола оскуола курдук биһэни үөрэхпит неделя аайы олох тохтообокко барар. Ол онтугайбыт түмүгү биэрдэ. Дьэ ситиһии бөҕө кэлэн барда. Ол курдук дьоннорбут филиалларбыт тиийдилэр. Бу Венгрияҕа, Францияҕа да тиийэ сырыттылар. Биһи педагогтарбыт үлэлэрэ. Москва, Санкт-Петербург, Суздаль, Казань, Алушта, Сочи куораттарга да баран кэллилэр. Уонна Калининград куоракка биһи хомусчуттарбыт тиийэннэр Европа ыһыаҕар кыттыыны ыллылар. Бу доҕор, дьиэҕэ олорбут дьоҥҥо маннык олорбуппут эбитэ буоллар итинник ситиһиилэр кэлиэхтэрэ, итинник сайдыы барыа диэн киһи саныырыгар билигин хайдах эрэ ыарахаттардаах курдук. Онон дьэ итинник уонна өссө эттэххэ бу үлэлээн-үлэлээн араас быыстапкаларга кытынныбыт диэбитим, ол онтукайбыт тын эттэххэ 15 киһибит Уус Алдан улууһун норуотун маастара буоллулар. Бу элбэх киһи. 12 сыл иһигэр. Аҕыс киһи Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарга маастардара буоллулар. Икки бастакы волонтер педагогтарбыт Мария Семеновна Атласова, Мария Егоровна Петрова кини кыл сиэн оҥоһукка, ото Мария Семеновна Иис Мария диэн ааттаныан дылы иистэнньэн буолла. Кини Россия художниктарын айар сойууһун чилиэттэрэ буоларыгар тиийэ үүннүлэр. Бу улахан ситиһи. Бу ыраах Саха сириттэн Уус Алдан оройуонуттан Бороҕонтон итинник үүнүү барда. Аны билигин үс үөрэнээччибит Улуу Кыайыы 75 сылыгар педагог Сусанна Семеновна Аммосова үөрэтэн бу 75 сыл кыайыыга анаммыт конкурска кыайан Третьяковскай галереяҕа үс киһибит үлэтэ баран кыттыыны ылла. Бу эмиэ хас мин санаабар хас биир художник даҕаны баҕардаан аайы бу Третьяковскай галерея тиийэн ырааһы үлэтин туруорбата буолуо дии саныыбын. Онон итинэн сүрдээн астынабыт. Уонна бу педагогтар олох наһаа үчүгэйдик ис сүрэхтэриттэн ылсан үлэлээбиттэригэр наһаа улахан махталлаахпыт. Оттон Галина Семеновна Охлопкова диэн педагог волонтербут кини Россия гениһин кинигэтигэр киирбит үлэлээх, ол курдук Далбар Хотун Аар Олбох диэн улахан үлэлэрэ коллективнай үлэ итинник Гиннеске киирдэ. Аны билигин этиэхпин баран биир педагогпут аан бастаан биэннэр үөрэнээччилэр кэлэллэр. Оннук батта үөрэнээччилэр кэлэллэр. Ол үөрэнээччилэрбит педагог, педагог буолан хааллылар. Любовь Николаевна Савина диэн педагогум аан бастаан отличник үөрэнээччи буолбута. Кини үөрэҕин сылын кыһыл көмүс медалынан бүтэрбитэ. Онтукатын биһи медаль иилэн ииннэн олох дьиннэх көмүс медаллаах выпускник курдук санаммыта. Онтон дьэ ол нөҥүө сылыгар кини педагог оҥордубут кинини. Ол педагог бүтэрэн педагог буолла. Педагог буолла. Биир сылынан экстернат диэбит курдук бүтэрдэ. Уонна дьэ туохха оҕуруонан тигиигэ хас оҕо дьарыктанна. Биир сиринэн дьарыктаныыга дьоннор наһаа интириэһиргиилэр дьахталлар эбээлэр. Итиннэ иистэннилэр. Оттон бу 22 сыллаахха кини Якутскайга ыһыах 22 диэҥҥэ гран-при нан билэтэммитэ. Бу Савина бэйэтэ. Оттон 23 сыллаахха Сочи куоракка тиийэн бу международный конкурска художниктар уонна скульптордар үлэлэрин кытта тэҥҥэ үлэтэ турбута. Манна кини саха дьахтарын киэргэлин, бастыҥатын илин-кэлин кэбиһэрин оҕуруонан оҥорон сүрдээн биһирэнэн бу үлэтэ кэлбитэ. Онон сүрдээх үчүгэй. Өссө биир педагогпын кэпсиэхпин баҕарабын. Ирина Константиновна Басыгысова диэн дьэ бу скандинавскай хаамыыны уонна йоганы улууска бастакынан киллэрбит киһи. Матвей Лыткин кэнниттэн кини биир дойдулаах буоларын быһыытынан кини хамсааһынын өйөөн уонна дьон-сэргэ доруобуйатын көрүннүн диэн бу сарсыарда аайы алта аҥаар чааска Дьөйдөөн кэбиһин. Хасырдаай алтан ар чааска тойон мөрүгэ Сэдэгэр диэн арыыга киирэн, дьэ араас хамсааһыны оҥорон, ыллаан, туойан, тахсар күнү көрсөн саҕалыыллар. Ол хас күн аайы ардах да түстүн, хаар да түстүн төрт тохтооботтор. Инньэнэн бу Ирина дьоҥҥо бэйэ доруобуйатын көрүнүүгэ сүрдээҕин дьоҥҥо тон биэрдэ, хамсааһыны биэрдэ. Бу доруобуйаҕа болҕомтону ууруохха диэн өйү-санааны кини уһуннардар диэн ааҕабын. Уонна Ирина Константиновна биһиги үһүс саас оскуола республика үрдүнэн ыытыллар остуол оонньууларыгар биһи хамаандабытын улууспут хамаандатын солбуллубат капитана уонна өрүү биристээх миэстэҕэ бу кэмнэргэ сырыттыбыт. Онон Иринаҕа биһи эмиэ педагогпар сүрдээҕин махтанабын. Оттон педагогтарыҥ бүгүн бу манна кэлэн олороллор дии? Бу буоллаҕына филиалларым салайааччылара кэлэн олороллор. Той, той, кынаттарым бу. Атын нэһилиэктэрим бу филиалбыт, оскуолабыт салайааччылара кэлэн олороллор. Бу Светлана Александровнаттан ыйытыахха буоллаҕа дии. Дьэ биир бастыҥ үлэлээх филиал салайааччыта диэн директорыҥ кэпсээбитэ эн тускунан. Бороҕон нэһилиэгин Тумул нэһилиэгэ. Биһи Бороҕон нэһилиэгэр үһүс саас оскуола 2015 сылга арыллыбыта. Бу Домна Николаевна бэйэтин делегациятын быыстапкалаан илдьэ кэлэн, биһиги нэһилиэкпитигэр үһүс саас оскуоланы арыйбыта. Онно миигин салайааччынан анаабыттара. Биһи быйыл онус сылбытын үлэлии сылдьабыт. Сүрбэттэн тахса чилиэннээхпин түмсүүбэр. Үһүс саас оскуолабыт улууспутугар тэриллибитэ 10 сыллаах юбилейыгар бараммыт кыттыыны ылан кэлбиппит. Манна биһи икки массыынанан баран сүрдээх үчүгэйдик үрдүк таһымҥа бу юбилейбит бэлиэтэммитэ. Онон Домна Николаевнаҕа бу улахан тэрээһини олус күүскэ үрдүк таһымҥа ыыппытынан биһи эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Биһиги түмсүүбүт оттон араас куруһуоктардаах, ол курдук иискэ даҕаны, кылынан, скандинавскай хаамыыга, кулинария, садоводство, үүнээйи олордуута, сибэкки олордуута, чэ биһиги нэһилиэккэ ыытыллар уонна улууска ыытыллар, республикаҕа ыытыллар араас тэрээһиннэргэ, күрэхтэргэ, форумнарга, фестивалларга оттон кыахпыт тиийэринэн барытыгар кытта сатыыбыт. Бу үһүс саас оскуолам кэккэ ситиһиилэрдээх. Мин бэйэм оттон библиотекарбын. Ол чэрчитинэн ааҕыыларга кытыннарабын, бу үһүс саас оскуолам дьоннорун. Манна дьиэ кэргэнинэн кытталлар. Үс көлүөнэ дьиэ кэргэттэрэ 2023 сылга Черкашина дьиэ кэргэттэрэ бастыҥ ааҕар дьиэ кэргэттэр статустарын ылбыта. Ону сэргэ бу төһө да хамсык ыарыыта турдар, биһиги үһүс саас оскуолабыт үлэлии олорбута дистанционно, улууспут да киэнэ. Онно кыттыһаммыт, онно республиканскай конкурска эмиэ кыттан турабыт. Республиканскай супер бабушка күрэххэ биһиги көхтөөх чилиэммит, педагогическай үлэ ветерана Новопрежье Матрена Афанасьевна кыттан иккис степеннээх лауреат аатын ылбыта. Өссө Матрена Афанасьевна республиканскай күндү киһи эбээм диэҥҥэ уонна остуоруйаһыт эбээ диэҥҥэ эмиэ чыпчаал кыайыылаах аатын ылбыта. Ону сэргэ кини Ытык аҕа диэн республиканскай хаатысканан күрэххэ кыттан эмиэ иккис бочуоттаах миэстэни ылары ситиспитэ. Уонна мин бүгүн өттө эһиэхэ сырдатыахпын баҕарабын бу биһиги кылынан, сиэлинэн дьарыктанар уран тарбахтаах иистэнньэммит Стрекаловская Сардана Иннокентьевна буолар. Кини бу 2022 сылтан Якутия мастеровая быыстапка дьаарбаҥкаҕа сүрдээх ситиһиилээхтик кытынна. Ол курдук кини бу норуот маастардарын быыстапкатыгар кыттан үһүс степеннээх дипломунан уонна номинациянан бэлиэтэммитэ. Кини бу эһиги үлэлэрин көрөҕүт, бу Ньургун Боотур олоҥхо геройдарын кини валянньанан, кылынан, сиэлинэн оҥорбута. Симэх галереяҕа 2022 сылга, 2023 сылга быыстапкаҕа турбута. Кини биһигини бу үһүс саас оскуола чилиэттэрин кылга, сиэлгэ уһуйан үөрэтэр. Биһиги бу самаан сайын кэлэн иһэринэн болох соторутааҕыта таблетка бэргэһэлэри байталаат өрдүбүт. Ол курдук кылынан да? Кылынан аха. Бу таблетка бэргэһэни биһиги эмиэ уран тарбахтаах истэнньэммит Габышева Татьяна Егоровна өрдө. Кини уопсайа түөрт таблетканы өрдө. Ону сэргэ кини бу эмиэ өрбүтэ. Бу үчүгэй баа киэргэллэрдээх. Көрдүгүт бу? Аха, сөп. Татьяна Егоровна быйыл ийэлэр күннэригэр эмиэ биһиэхэҕэ библиотекабытыгар, нэһилиэкпитигэр үгүс элбэх быыстапкаларга кыттыбыта. Бу маннык дежуртовай быанан кини олох элбэх оҥоһуктары, паннолары оҥорбута. Онтон мин бу эһиэхэҕэ икки паннону аҕаламмын сырдатабын. Бу. Поста сылдьар. Аха. Татьяна Егоровна бэйэтэ кылтан-сиэлтэн харысхаллары, сумочкалары, сэлээппэлэри, дэйбиирдэри оҥорор. Уонна бу олох бу соторутааҕыта самаан сайын иһэринэн уйгу быйаҥ ыһыахтарынан биһиги маннык кылынан-сиэлинэн дьарыктанааччылар бу маннык сапсыыка оҥордубут. Уонна бу Татьяна Егоровна үлэтин эһиги иннигитигэр көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу маннык сапсыыканы бу биһиги түмсүүбүт чилиэттэрэ тутан хаамыахтара уйгулаах ыһыахха. Аха. Бу Сардана Никентьевна ити эппитим курдук кини сэлээпэ өрүүтүнэн эмиэ дьарыгырар. Сэлээпэни кини тон бэйэтин аймахтарыгар, чугас дьүөгэлэригэр бэлэхтиир. Бу миэхэ бэлэхтээбит сэлээпэтэ. Кэтэн көрдөрүү Светлана Александровна. Бу миэхэ бэлэхтээбит сэлээпэтэ. Хэп. Уонна Сардана Никентьевна эмиэ дэйбиирдэри оҥорор, сапсыыкалары оҥорор. Биһигини кини тон мастер-класстар, норуот маастардарын ыҥыран бу манныкка уһуйбута. Бу мин бэйэбэр оҥостубут таблетка. Наһаа модно дии, көрүөххэ эрэ дии. Дьэ. Бу аммаңнай таблетканы аха оҥордум. Бэйэм боллаҕына дэйбиир оҥорбутум, аан бастакы үлэм дэйбиир. Уонна бу иккиспин таблетка оҥордум. Уонна маннык сапсыыка оҥорбутум. Уонна биир самай тарбахха эмиэ талааннаах истэнньэммит Черкашина Ирина Иннокентьевна. Кини була бу эмиэ бэйэтин тугун таблеткатын биһиги көрдөрүүгэ аҕаллыбыт. Эмиэ бу кылынан, бу буоллаҕына кылынан, сиэлинэн оҥоһуллубут оҥоһук хаһан баҕарар киһини харыстыыр, эмтиир дьи, сылааһынан угуттуур. Онон бу үлэлииргэ уонна киһи наһаа киһини наһаа маннык умсугутар эбитсэ. Иннокентьевна буоллаҕына бэйэтэ эмиэ оҕуруонан дьарыктанар. Ол курдук кини бу наһаа үчүгэй маннык сумочкалары оҥорор, кольелары оҥорор. Маннык аха наһаа үчүгэйдик оҥорор, оҕуруонан оҥорор. Оттон Анна Алексеевна, эн түмсүүгэр Уһун Күөлгэ бу үһүс саас оскуолатыгар саамай элбэх дьарык ыытыллар диэн истибиппит. Ханнык дьарыктар баалларый бу атын нэһилиэктэргэ хуох ханнык атын дьарыктарынан үлүһүйэҕитий? Аха, сөп мин буллаҕына бу 2019 сылтан үлэлээн бүтэн бараммын бу үһүс саас школаҕа киирбитим. Отону эмиэ бу Матрена Гавриловна кэлэн манна хайатыр даҕаны үһүс саас школа салайааччыта баар буолуохтаах диэн телефоннааннар миигин дьэ салайааччынан анаатылар. Ону буола мин бастаан бу үһүс саас школа диэн туурут истэр этим. Ол гынан баран бу үҥкүүлүүллэр, ыллыыллар иҥин диэни истэбин. Үлэлии дьэмин аахайбаппын буллаам ди. Онтон чэ арай Дом Николаевна арыйдым. Дом Николаевна, мин бу үһүс сааска бу алты уоннаахтара уоннаахтарын күүлэтэбин дуллата уонна туһунабын диэтим. Онон Дом Николаевна маарын быһаарбытын курдук эттэр. Хуох эн основной сыалын соругун бу биһиги тип маарны питин курдук биһиги тугу хатыырбытын, тугу дьоҕурдаахпытын, талааннаахпытын би келер кэнчээри чаттарбытыгар үөрэтэн хаалларыахтаахпыт диэн. Онон бұл аа сөп мин өйдөөтүм. Оны эн бу кыра доҕолору үөрэт, баҕар улахан да дьон үөрэт, баҕар кыдьаҕастыры лаҥын үөрэт диэтэ, сөп диэтим. Дьөйдөөтүм. Хөп. Эни дем буллаҕына мин те ол бэйэм наһаа маннык иистэнэн улахан талааным хуох, оттон сиэр быһыытынан эрэ тигэбин иистэнэбин. Онтон дьэ былаан ылынаммын дьэ үлэлээтим. Аан бастакы оту мин бу туохтуубун кэпсиэхпин баарым бэйэм бастаан хаамынан дьарыктаммытым, эмиэ үлэлээн бүтэмэ тугун олоруохпун диэн ди. Ол хаама сылдьаммын оттон биир соседка Маана Петровна диэн кыыс хаама сылдьарын көрөммүн эмиэ икки эмиэ хоҕутаан хаамар эбит. Онтон сүбэлэһэммин дьэ иккиэн хаамтыбыт. Ол хаама сылдьамарама мин толкуйдаатым. Бэбэ кыыс уруккута спортивнай кыыс, араас күрэхтэһиилэргэ барытыгар кыттар. Инньэ гынан бу нэһилиэгин чиэһин элбэхтик көмүскүүр. Онно эттим, Анна Петровна, биһи маннык гыныахха, бу маны кружок курдук оҥоруохха үһүс саастарга, уонна бу бэйэбит сааслаахтарбытын хомуйан ыламмыт, маннык группаҕа киллэрэн хаамыахха диэтим. Сөп дьэ киһим аһаача сөп буоллун диэтэ, чэ бастаан сөбүлэстэ. Онтон буолла дьэ бу маннык гынаммыт биһиги бу хааман саҕалаатыбыт элбэх баа кыыс киирдилэр. Элбэх баай биһи курдук олорор, маннык үлэлии да сылдьар кыргыттар киирдилэр. Онтон буллааны бу бу основной бу кинилэр билигиҥҥээҥҥэ дылы бу куруутун бараллар. Бу хаамаллар эрэ буолбатах кинилэр араастаан бу да хасыдай сетте чааска кэлэннэ дьуманды площадка иҥин дьарыктаналлар, хөп зарядкалыыбыт. Онтон бу ситиһиилэрэ буолла тугуй диэ бу кыыһым олох наһаа үчүгдүк бу киһи салайааччыны буду көрөн талар эбиккин хөп чахчы дууһатынан үлэлиир киһи үөһэ таххан иһэр дии. Ол курдук Баана Петровна олох туохха барда. 2022 сыллаахха бу республиканскай инструкторды күрэхтэһиилэрэ буолбута. Онно буоллаҕына бу инструктор долголетие диэҥҥэ республика үрдүнэн бастакы миэстэни ыллыбыт. Сөп. Онтон аны 2023 сыллаахха былырыын аны всероссийскай конкурска кытыннылар. Сөп. Ол арыы эдэрдэр бараллар. Күҥҥэ үбэ биэс тыһыынча хаамыын оҥоруохтаахтар эбит. Сөп. Инньэ гынан онно киирэн баран, бу барыта 192 команда Всероссийскай Россия үрдүнэн кыттыбыттар. Ол онно буолла кыттыбыттарыгар бу биһи дьоммут төрдүс миэстэни ыллылар. Инньэ гынаннар бу иһин улахан ситиһии, бу скандинавскай хаамыы диэн. Биһиги туохтуу сатыыбыт, дьэ, иһин биир эмиэ дьон курдук буду кружоктары тэрийэбит. Аны буоллааны мин бу биһиэхэ уруккута маастар диэн олох уох этэ. Сөп, онтон буолла мин бу үлэлии киирэн бараммын эмиэ биир иистэнэр аллаханаар быыстапкаларга кыттар нэһилиэкпит чиһин наһаа элбэхтик көмүскүүр Ирина Николаевна диэн кыс чүөчэлээх этибит. Ону Ирина Николаевна туох эмэ маннык туохтааххын дуо диэтим. Званиялаахын иин дуй диэтим. Хөп, ону хуох диэтэ, тугум да хуох диэтэ. Бэйэтэ истэнэр. Бэйэтэ истэнэр, бэйэтэ бардыгар дьоҕурдаах. Хөп. Бу куһаныан дөһөп тугу баҕарар оҥорор. Хөп. Били саха хатаабата хуох диэн дьикки баар этэ. Хөп. Ону буолла мин эттим, Очей Николаевна, мин эйигин ходатайство оҥороммун, бу улууска норуот маастарыгар түһэрибин диэтим. Хөп. Ону буоллаҕына Ирина Николаевна ээ дьонно хата чыкытаат эрэ диэтэ үһү. Инньэ гынаммын дьэ мин кинини бу туох баар даанайын ыламмын ходатайстволааммын бу киһибин холобура улуус маастара норуотун маастара буолла. Ону таһынан өссө үргүдьү ону ааһан ол критерийин ааһан республика Саха Республикатын норуотун маастара буолла. Инньэ гынан биһи нэһилиэктэн чобу бастакы олох норуоппут маастара буолла биһиэхэ үһү. Бу Варвара Петровна бу быйыл бэйэтин үлэтин эмиэ ити улуустааҕы түмэлгэ туруоран индивидуальнай выставкатын оҥордубут. Онтон ата салгыы бу туохха түһэриэхтээхпит улуус маастарыгар дии, норуотун маастарыгар. Отонон бу үһүс саас школа баара кырдьык наһаа үчүгэй. Холобура дьону маннык аллараттан үөһэ таһаарарга аллаха туохтаах тирэхтээх буолар эбит диэммин этиэхпин баҕарабын үһү. Уонна оттон маннык биһиги отон уонна биир тугум диэн баар бу биһиги холобура бу маннык холобура бу биһигиттэн төрүттээх буолан баран оту Покровскайга өр олорбута билин куоракка олорор манна Саха Республикатын норуотун маастара Елена Матрена Даниловна диэн мин бастаан үлэлии киирэн бараммын маннык диэн туохтаатым. Мин бэйэм бу талааннаах дьоммун бу бөһүөлэккэ биһиэхэ талааннаах киһи элбэх буоллаҕа дии. Ол иһин дьэ аллаха грандиозный выставка оҥордум. Онно туох баар бу дьэ билигин бу оҕолорун ыттаатым, ыччаттарын ыттаатым, буку бары кэлэн көрөҕүт диэн. Онтон быллааны дьэ удугунаннар кэлэннэр көрөннөр, бараннар дьэ бу кэнники аны икки сырыыбар бу Матрена Даниловнаны ыҥырдым уонна бу мастер-класс ыыттардым. Онтон сэргээннэр бу Матрена Даниловна биһиэхэ бу төрөөбүт дойдутугар тахсан хас да төгүллээн мастер-класстары ыытта. Дьэ бу быысапкаҕа да ыытар, ити маллаах да иһиккэ ыытта. Бэйэтин индивидуальнай быыстапка да туруорар. Онуттан ардьахай кэлэн сэргээн көрөллөр уонна билигин ону киниттэн үөрэммит түөтэ түөтэлэр наһаа бээтилэр хөп. Ин дьоҕурдара талааннара арыллан киирэн бар. Уонна ардьахай элбэх сүбэнэн маны биэрэр бу хөп. Хөп инньэ гынан буолла оттон биһиги Ордук син дьарыктанабыт, бу туохпутугар үһүс саас школабытыгар оттон син түөрт таҕыстыбыт, син түөрт отучча киһилээхпит. Уонна оттон мин бэйэм эмиэ ол бу мана ииһинэн эрэ биһи дьарыктаммаппыт. Биһиги холобура билиҥҥи киһини кырдьык киһи бір саастаах киһи маннык мустуон, киһи барыта дьоҕурдаах булбаттаах мустуохпутун баҕарабыт. Ол иһин интеллектуальный оонньууну ыытабыт. Онно халайааччы онтон ити библиотека Россия Мария Николаевна буолар. Ону биһиги сүбэлэһэ барамыт дьэ миллионер да оонньуубут, сөп. Туох эрэ маннык дьэ фазыл да талабыт, диктант да суруйуохпутун сөп, мүнүүтэҕэ тыл дааҕа, маннык кинигэ дааҕабыт, итинник араастаан тэрийэбин сөп. Нэдиэлэҕэ хаста мустаҕытый? Нэдиэлэҕэ биһиги биирдэ биирдэ мустабыт обязательно. Сөп, чэ ыйга аччаабыта икки төстө мустабыт. Любой кэмҥэ оннук мустан ылыахпыт. Сөп, онтон аны бу оҕолорго буоллаҕына мин билэ бу өйбөр санаабар мин оҕону кытта үлэлээбит буоламмын эмиэ оҕолорго били оскуоланы кытта чугаспын, детсадпын кытта чугаспын, ол иһин буоллаҕына бу аны коллекционердар диэн эмиэ тэрийэбит. Ол коллекционердар буоллаҕына бу оскуола оҕолоругар дьэ билигин аны ону туохтаан эрэбит. Сөп хастаһыл буолла биһиги бу коллекциянан бу оскуолабытыгар таххабыт. Сөп. Инньэ гынаннар быйыл бу эмиэ улахан биир тугу история учуутала Маргарита Егоровна эмиэ коллекция тугун кэлэҥҥит маннык көрдөрүҥ диэбитигэр оҕолорбут наһаа элбээбиттэр. Коллекцияны арааһынайы маннык мунньар оҕолор элбээн иһэллэриттэн киһи үөрэр. Ото бу түмсүүгэ опсайынан хүрүннээн дьахтар аймах дуу эр дьоннордоох кутту? Ити сүрдээх ыарахан боппуруоһу биэрдин. Тоҕо диэтэххэ, биһи хайдах эрэ олохпутугар даҕаны дьиэ кэргэҥҥэ даҕаны ыллахха, дьиэ иһигэр даҕаны арааһа дьахтар былааһы сылдьар быһыылаах. Оннук ти ол курдук биһиэхэ эмиэ ити кружоктарбытыгар, биһи оскуолабытыгар кэлээһиҥҥэ эр дьонно кэлиилэрэ бытаан диэххэ наада. Эбэтэр кэлэр булахтарына сыыр-мыыр элбэх баайы бу уончалыы хүрбэччилии дьахтар мустарын курдук буолбатах, биир-икки киһи кыбыллан кэлиэн сөптөөх. Дьэ Илларион олорто биирдэстэрэ буолаҕын дии. Хайдах кэлбиккиний бу үһүс саас оскуолата? Үһүс саас оскуолаҕа кэлии диэн холобура биһиги эмиэ бэйэбит оттон оҕолору үҥүн үөрэтэбит уонна бу хаастаах дьоннору үөрэтэбит сөп. Онно биһи холобура атын нэһилиэккэ тиийэммит бэйэбит баһылыгы кытта кэпсэтэн, или оскуола туоҕун кытта кэпсэтэн, директорын кытта кэпсэтэн эмиэ бу маннык кружоктары оҥоробут. Бу билигин холобура бу иннибэн сытар быһахтары холобура бу бу бииргэ үлэлиир убайбыт киһи саҕалааһыҥҥа иһин биир киһи учууталлаах буолан мин Ховров Анатолий Ивановичка үөрэммитим бу кини эмиэ Ховров Анатолий Иванович бу эмиэ хаастаах эмиэ маастар Уус Алдан норуотун маастара биһиэхэ эмиэ сүбэ-ама бу үөрэнэ кэлбит дьоҥҥо барытыгар эмиэ күүс-көмө буолар. Хаамай эрэллээх убайбыт Колодезников Егор Егорович боҥорбут быһаҕа. Кини бэйэтэ эмиэ туспа хайысхалаах, тугу баҕарар оҥорор, хомус, быһах, батыйа барытын оҥорор. Эн улаата баҕалаах дьону тимиргэ үөрэтэҕин. Аха, баҕалаах дьону тимиргэ үөрэтэбин. Оттон бу быһаҕы буллаҕына Өртөк нэһилиэгин Арыылаах доктора Роман Гаврильевич уонна Савин Александр Николаевич оҥорбут быһахтара. Бу эмиэ хаастаах дьоннор. Бэйэлэрэ баҕа өттүлэринэн кэлэннэр, бэйэлэрэ бассаабынан, төлөпүөнүнэн көстөн, быраат үөрэтиэн дуо диэннэр кэлэннэр үөрэнэн, бэйэлэрэ эмиэ бу маннык эмиэ эбии дохуот киллэринэ олороллор. Эрдэ уһамматах дьон. Уһамматах дьоннор. Атын үлэлэриттэн бүтэн баран. Бу буоллаҕына Майаҕас Петров Семен Семенович бэйэтэ мас ууһа, ох саагын оҥорор, эмиэ бэйэтэ биһигини кытта опыт атастаһар, бу кини оҥорбут эмиэ кэлэн үөрэнэн, хайаан билигин эмиэ бэйэтигэр эбии дохуот оҥостон бу олорор. Народ маастара. Народ маастара, республика народ маастара. Бу буоллаҕына Бүлүүттэн кэлэн үөрэммитэ Шамаев Николай Михайлович. Ол кэлэн үөрэнэн бу эмиэ бэйэтигэр эмиэ пенсионер эмиэ бэйэтигэр эмиэ мастерской тэринэн хайаан бу балары холобура үөрэтэрбэр ыҥыран ылабын диэбэн уонна ыҥыран ыламман бииргэ үлэлэһэр уолаттардаахпын бары эмиэ мин курдук эмиэ барытын сатыыллар бэйэлэрэ эмиэ профессионально уһана олорор уолаттар бары күүс көмө буолар именно биир эрэ киһи хайаабат холобура мин эрэ уотах бары бу Егор Егорович, Шеплев Афанасий Афанасьевич, Катакинов Александр, Иванов Анатолий Гаврильевич, Станислав Семенович элбэхпит. Бары күүс көмө буолаллар, бары сүбэ буолаллар. Онон бу манна холобура үөрэнэ кэлбит дьону барыларын досконально быһах оҥоруутугар бу уонна быһах оҥоруутун туһунан күүскэ кэпсиибин. Маннык биир биргэ олорон бу уллаҕына Томпо Мэҥэ Алдан. Атын улуустартан эмиэ кэлэн. Эмиэ кэлэн. Аха бу бу Альберт Мэҥэ Алдан Иванович бу Дархан ууска бастаан же уһанарыган бастаан же саҕалыырыган сүбэлээн-амалаан кэлэн бастакы Дархан уус кухоннай быһахха бастаан турар. Уонна Хабаровскайга тиэн эмиэ бастаан турар. Оннук ити билигин холобура сааһырбыт да дьону оскуола да оҕолоро барыта кэлэннэр бу билигин оскуола оҕолоро биһиэнэ холобура лааҕыр курдук ботах бэйэлэрэ төрөппүттэр бэйэлэрэ оҕолорбутун левоссаавынан иһин кэпсэтэннэр оҕолорбутун ыытыахпытын баҕарабыт хас эрэ күҥҥэ ил аҕалара дьэ кэлэллэр бу Мэҥэ Хаҥаластан буоллун Амматтан буоллун Чурапчыттан буоллун барыта кэлэннэр ону хаамай муодаркыллара били босхо үөрэтэбит туох да тугу ону муодаркыллар төһөнү төлүүбүтүй э төлөммөт диибин бэйэ холобура үөрэнэрбитигэр мин холобура Анатолий Ивановичка үөрэнэрбэ кини миигин босхо үөрэппитэ туох да тугу оһох туох баар талаанын тугун туох баар билэрин барытын миэхэ көрдөрдөҕө дьэ онно бэйэтэ дьэ оннук дьэ этээхтиир этэ миэхэ дьону үөрэтэр буоллаххына хаһан даҕаны хаччыга сыаналаама диэн оннук дьэ тугунан мин холобура бу эдэр ыччаттарга бу саастаах дьоҥҥо орто саастаахтарга барыларыгар инник кэрийэ сылдьаммын бу холобура бу үһүс оскуолалар курдук эмиэ бэйэм Ханаабыттан эмиэ. Эм ханаабыт, ай санаабыттан эмиэ хайдах эрэ иннэ кыттыспыт киһи диэммин. Атаак нэһилиэгиттэн бааллар, онно мин кыттыспаппын. Гынан баран бэйэм эмиэ манна хайдах эрэ сааһыран эрэр буллаам. Дьэ муна сааһырбыт игин дьону билэ сылдьалларын көрөммүн игин ыҥыраммын, хайа кэлин маннык уһаныахха наада, маннык эбии эбии дохуот киллэриэххитин наада, батаралларыгар, хайыылларыгар иһин көмөлөһөн биэрэбин. Итинник сыаллаах-соруктаах биһиги үлэлии олоробут. Ол аата эн бэйэҥ мастерскойдааххын? Бар. Онну үлэлиигин, уонна эбии ол баҕалаах дьону мунньаҥҥын үөрэтэҕин. Үөрэтэбин. Отон холобура бэйэҥ айаргар, тутаргар бу холобура мэһэйдэппэккин да. Бу дьон ну үөрэтэр эмиэ үлэ буоллаҕа дии. Ону биһи холобура туохтук ботах маннык хас эрэ күн өрүү-өрүүгүн кэлбэппи холобура холобура үлэлиибитигэн биһи үлэбит бириэмэтэ хасса да хоругар аҕыстан саҕаланар, сэттэттэн саҕаланар диэбит курдук сөп. Уонна күн аайы. Бу хынньалан хынньанар бириэмэбит ыһыахтар эрэ. Ыһыах уонна саха киһитин быһыытынан, эр дьон быһыытынан сааскы кус, уонна күһүҥҥү кус бириэмэтэ иннэрэ хынньаналлабыт. А так ити хаҥа дьыллар иҥин оннук маннык бырааһынньыктарга иҥин хоох тохтообоппут. Барытыган үлэлии олоробут, ол иһин холобура бииргэ үлэлэһэр уолаттарым били уһуннук төһөнөн ханна ханнык баҕарар үөрэххэ туох диэ. Төһөнөн үчүгэйдик үөрэнэҕин, оччонон билиини ылаҕын диэн. Суоппарын төһө төһө профессионал суоппар буолуон баҕарар, төһөнөн айанныыр оччонон элбэ үчүгэйдик барытын ылынар диye. Ол курдук холобура биһи үлэлиибит. Биир күн үлэлээн, иккис күн ханнара барааһын игин диэн буотах. Күн аайы, күн аайы, биир күн аайы, биир күн аайы. Ол иһин уолаттар холобура миин кытта сылдьар уолаттар уже профессионал буолаалаллар. Үлэлэригэн уже бэриниилээх туохтаах булаллар. Ларион, от ити эр дьон сылдьыбаттар диирди. Холобура чээн уһуйааччы курдук сылдьар буоллаҥ дии бу оскуолаҕа үөрэтээччи курдук. Онтон буллаҕын ити ырыаҕа эҥин культурнай чааһыгар диэбиккэ дылы эр дьоннор тоҕо кыттыспаттара буолуой? Эбэтэр кинилэр кыттыһалларыгар тугу гыныахха нааданый? Бэйэн билин холобура биһи хаҥа аҕалаан эрдэхпит биһи холобура биһи үөрэтиибит холобура бу кимнээх курдук ботах буллаа дии бу Домна Николаевналаах курдук ботах биһи билигин эр киһи арыйда туох оҕус били дэриэбинэ эр киһитэ арыйдаҕына олорон туохтаан хаалар э пенсия барда даҕаны о эппиккэ кырдьык олорон хайаан били хотунун көрөн тугун хайаан наар сылгыта туга энтитэ арадьыйара элбэх курдук буолар элбэх аха түбүгэ элбэх онно хайдах били бэйэбит айылҕабытынан оннук буллаа дии ону сайыннара сатыырга алдьархай ыарахан ону кинини кытта кэпсэтиэххин наада психологиятын туоҕун барытын ааһыаххын наада оттон манныкка ыллаттардахтарына тосту уларыйаллар ол баар онтугата олох атын эйгэҕэ киирэн хаалаҕын били айылҕаны кытта алтыһыы хайааһын удьурхайдааһын туостааһын барыта барыта инник барыта баран иһэр буолла тэтиннээһин игин хайааһын игин ол иһин били общениелара олох атын буолан хаалар ону дьону кытта кэпсэтиин даҕаны атын буолар били вспыльчивай киһи арыый да спокойнай буолар били бу оннук биилээҕин үлэлиир буллаан дии биилээҕин үлэлиигин ол иһин психология игин арый туох буолуон наада Туттунар соҕус эҥин. А туттунар соҕус агрессивный буолумуон наада арый спокойнай буолуоххун наада били оҥоро олорон туоххан син биир энергиян син биир барар курдук анааҕан эпте ол иһин мин оннукка эмиэ үөрэтэбин кыыһыра сылдьан тугу да оһонумаан диибин кыыһыра сылдьан тугу да оҥорумаан тугу да хайаамаан бэйэҕит спокойнай бириэмэҕитигэр ровно бу туоххут киирбит бириэмэтигэр иэйигит киирбит бириэмэтигэр бэйэҕит онно иэйиин киирдэ даҕаны холобура уһана сылдьар уоттар сорохтор ыллыы сылдьар буолаалаллар Арыллан хаалаллар. Арыллан бэйэлэрин истэригэн туора ыллыы-ыллыы хайыы онну уже туораттан көрөбүн бу киһи уже тууган киирбит диэн буолар бэйэлэрэ ханааларыттан киирэн бэйэ ис иһиттэн ыллаабат да дьон оннук ырыаҕа киирэннэ хадара инник ыллыы сылдьар буолар Иллариону көрбүт дьон араһата элбэх киһи үөрэниэн баҕарбыт баҕарара булу. Элбэх киһи бир хайыыр били. О төһө кылларынан үөрэтэбит. Бэйэлэригэн да тиийэбит. Бэйэлэригэн да тиийэ мастер-класс иһин көрдөрөбүт. Инник курдук. Илларионы кергени өйүр булуқта. Кергеним третья школаға. Кини кергени үһүс саас школа олох активный. Териясчы эми. Онон иккен же кергени. Матрена Григорьевна, дьэ эн Казаньга тиийэн фестивальга баран ситиһилээх баайды кыттан кэлбите биккитти. Ол туһунан кэпсээрэ кылгастык. Дьэ биһи иккис байаҕантай Титари бөһүөлэгиттэн бу дьиҥинэн Алдан диэкиттэн ыраах түөрт геройдаах Тандаттыгар олорор нэһилиэк буолабыт. Онтон кэллибит. Биһиги буоллааны иккис байаҕантай нэһилиэгин бу үһүс саас оскуолата 2 тыһыынча 14 сыл 14 сыллаахха тэриллибиппит. Ону бастаан биһиэхэ наставнигынан Кудрина Варвара Михайловна анаммыта. Кини биһиэхэ элбэҕи сүбэлээн, амалаан, кыл сиэл оҥоһуктар буолны оҥорбуппут. Уонна кураторынан ити Любовь Николаевна Савина Туох биһиги Уус Алдан улууһун үһүс саас оскуолатын педагога элбэх көмөнү оҥорон көмүс иннэ диэн туоҕунан биһиги 16 бу биһиги Тиитари нэһилиэгин далбар хотуттарыгар илин кэбиһэри оҕуруонан оҥорбуппут. Онтон саҕаламмыта. Биһи хас суотаайы кэлэритибит, суотаайы кэлэммит оҥоробут. Онтон көмүс иннэни буолла Егорова Нарьяна Никентьевна салайбыта, онтон Михаил Альбина Семеновна оҥорон оҕолорго, кыра оҕолорго илин кэбиһэр, уолаттарга хаалтыс оҥорон, просто биһиги бары наар оҕуруонан дьарыктанар буолбуппут. Онтон итигэбит улаатан-улаатан кэлин тиһэҕэр биһиги бу дьоннорбут тугунан дьарыктанар бу кыл сиэл диэнинэн дьарыктанан бу биһи Аргунова Мария Ивановна диэн туохтан Аргунова Мария Ивановна буоллаҕына орто халымытта сылдьар кини буоллаҕына дойдутун наһаа ахтар ол иһин буоллаҕына кыл сиэл туоҕуттан туохтан бу кини анаан тугунан кыбытыгынан бу бэйэтин орто халыма куорат эмблемэтин оҥорбута. Һэ. Онтон буллана биһиги де бу кини буола дьиҥэ саастаах буоллаа дии. Ол иһин буллана үөрэн-көтөн манныгы оҥорбутуттан бу Мэҥэ Хаҥаластан тыһыйдьар Аргунова Клавдия Моисеевна буоллаҕына бу сиэли кырыйан килиэйинэн уруһуйдааннар маннык аты кытта оҥорбуттара. Ол аттара буоллаҕына оттотугар бу бала биһиги Саха Республикатын гиэрбэтэ. Ону буолла маны килиэйи түһэрэн бу барытын хайда баарынан оҥорон оҥоһук боҕону оҥороннор биһиги быыстапкалыыр этибит. Быыстапкалыыбыт даҕаны билигин сөп. Бу мин алуох аҕыйаҕа аҕаллым. Аны таһынан буолла биһиэхэ Аргунова Мария Семеновна диэн ветеринар, кини буолла билигин кырдьаҕас сетнотта тахсыбыта. Биһиэхэ буоллаҕына бу саха дьоно буоллаҕына былыр-былыргыттан кини Алдан Түүлээх Түүлээх нэһилиэгиттэн төрүттээх. Ону буоллан балык, сыалыһар балык тириититтэн буоллаҕына бу суумкалары тигэр. Сөп. Бу суумкалары тигэн, бу суумкалары имитэн, тигэн бу оҥортообута. Онтугутун була кини бэйэтэ билигин тутар күннээҕи бэйэтин туга. Аны бу ачыкытын угар. Манна. Ол иһин буоллаҕына биһиги былыр-былыргыттан дьоннор дьарыктаннахтара дии. Онтуга була бу сыалыһар даҕаны хатыыс да тириитэ сүрдээх уһуннук уонна сүрдээх туох баайытык үлэ. Онно буоллаҕына кини бэйэтэ имиттэрэн, кэргэнинээн Дьүгүө Дьаакылыбыстыын имитэннэр, бу маннык үлэни оҥороннор биһигини наһаа үөрдүбүттэр уонна биһиги киниттэн холобур буоламмыт бу анаан оҥоро илдьэ кэллибит. Ону буола биһи скандинавскай, скандинавскай хаамыыны наһаа үчүгэйдик хаампыппыт. Кыайыы 70 сылыгар аттынааҕы үс геройдаах Танда нэһилиэгэ билигин түөрт геройдаах. Ол Танда нэһилиэгин кырдьаҕастарын кытта хаалыктаах хаамысканан Кыайыы 70 сылыгар анаан хаалыктаах хаамысканан хааман тиийдибит. Аны буоллаҕына биһиги Саха Республика Саха Республикатын бастакы учуонайа профессора Алексей Дмитриевич Дьүгүөрэп 120 сааһыгар, быйыл 125 сааһа, 120 сааһыгар Чулуудаҕа биһиги буоллаҕына эмиэ хаалыктаах хаамыскан хаалыктаах хаамыыбытынан айаннаан тиийдим. Ол иһин буоллаҕына биһиги да дьарыкпыт наһаа элбээн барда уонна коллекционердар иҥин дьарыктана диэн элбэх баҕайыны туохтаабыттар. Онтон буоллаҕына биһиги бу айылгы сынньалаҥ киирин кытта сүрдээх үгүлэлиибит, ыллыыбыт, туойабыт уонна бэйэм культура үлэһитэ буоларым быһыытынан биһиги Казан куоракка Танаса Герман Петрович диэн художественный руководитель биһиэхэ педагог этэ. Ону Уус Алдаҥҥа кэхтибэт талааннар диэн үҥкүүһүттэр күрэхтэрэ буолбута дии. Онно биһи 2018 сыллаахха тиийэммит бу туох лауреат второй степени ыллыбыт. Ону биһи наһаа үөрдүбүт, иҥнээтибит. Ону буоллаҕына туох Чурапчы Сылаҥа уонна Мугудайа буоллаҕына биһиги ол Танаса Герман Петрович биһи үҥкүүлээбит үҥкүүбүтүн Казан аан дойдутааҕы фестивальга кытыннараары биһиги Саха Республикатыттан кыттан маннык ролик ыытта. Ол ролик ыыппытыгар биһиги бу үҥкүүлээбит дьоннор туохтарын ыҥырдылар. 2021 сыллаахха кулун тутарга ыҥырдылар, онно биһи ковид бириэмэтэ. Ол иһин кистэлэн, ким да билбэт, биһи буола бардыбыт. Онтон буллаҕына тиийдибит уонна тиийэн бараммыт үчүгэй баайты кытындыбыт. Мугудайда сыланна лауреат буоллулар. Биһиги буоллаҕына лауреат первой степени буоллубут. Мугудайдар буоллаҕына лауреат второй степени. 69 кыттааччы. Улаха буккутти. Онно буоллаҕына биһи наһаа соһуйдубут, биһи буоллаҕына туох диэн бардахпыт, биһи кыттыахпыт эрэ диэн бардахпыт. Онтон буоллаҕына биһиги буоллаҕына маннык кинибисэ. Саха Республикатын үтүөтэ кэрэтэ диэн бухараскай от бар. Ол бухараскай оту боллааны биһиги уктан итти бардыбыт. Боҕуруоскай от. Боҕуруоскай от. Оны итти бараммыт үҥкүүбүт тугар бу биһи үҥкүүбүт боллааны бу туох те Казан куоракка кукольнай улахан дыбарыас бар. Театрдаахтар. Аха, ол онно оҥордулар. Онно киирэрбити кытта сыппыт сымарбыт үчүгэй быһыылаах бары көрүү-истии эккирэтэ дьоло туохтааххыт туочуй таҥара сыттааххыт иҥин дии. Онтон кэнники көрдөөтү би маннык иһиккэ арчылааһын үҥкүүтү көрдөрбүппүт. Онто бу үҥкүүбүт барыта бу даже Казан куорат телевидениетигэр арчылыыр диэннэр уһун баайты көрдөрбүттэр. Ону бу устан ыыппыттара. Ону буоллаҕына биһиги ону таһынан буоллаҕына бун өссө кэпсиэхпин баарабын Егора Валентина Егоровна диэн биһиги үһүс саас оскуолаһынан айар куттаахтар диэн хоһоон суруйааччылардаахпыт. Ол хоһоон суруйааччылар бу саҕалаабыппыт. Кинэ була хаһан даҕаны хоһоон суруйбатахтара. Ол онно саҕалаабыттара Валентина Егоровна бэйэтэ бу дойдууна бу кинигэ таһаарбыта. Бу барыта бэйэтин хоһооно. Кини хаһан да хоһоону уруйбат этэ. Биһи үһүс сааспыт кэлэн баран бу хоһоону уруйда. Уонна 11 республика хомуурунньуктарыгар таҕыста. Ол хомуурунньуктарыттан биирдэстэринэн биһиги бастакы президеммит Михаил Ильич Николаевка анаан хоһоону ылан бу кэрэ эйгэ түмсүүгэ кини хоһооно таҕыста. Ол иһин буоллааны биһиги кыдьаҕастарбыт бары сайданнар, бу биһиги үһүс саас оскуола диэн сүрдээх наадалаах диэннэр биһи соторутааҕыта буолбут президеммит Владимир Владимирович Путин президенигэр биһиги бу саамай туох буолбуппут киниэхэ бу өйөөччүлэр диэн эптэ бу олоробут. 16 киһи постоянно сылдьар үүппэт Олох киһи. Онон тиитарыылар үһүс саас оскуолата кыдьаҕастарбытын эдэрдии эрчиминэн иччи сылдьабыт. Молодец. Лариса Семеновна, оттон эһиэхэ дьаһаамай аҕа хастаах кыттааччыгыт хастааҕый? 68. Төһө элбэххитий? То вообще көрүммүтүгэр хин элбэхпит, онтон бүҥкүбүтэр ахсыбыт. Ахсыбыт барал тоомутун ааспыт эбээлэрбит. Эп. Отон мин кэпсиир буллахпына маннык сөп туох баар үлэ син бир саҕалааччылаһаннаах ким эрэ маннык уһуйааччылаах булар буллааги. Ону биһи бу, бу, бу үҥкүү группатыгар баар кыргыттар эбээлэр эмиэдэр буларыттахпытчы. Онно Жукова Дарья Гавриловна диэн биһиэхэ наһаа үчүгэйдик үлэлээбит Девичья Ефимова диэн сөп. Бу кини буоллаҕына Аал уот клуб диэн клуб тэрийбитэ. Ол клубка биһи наһаа үчүгүйдүк үлэлээммит, уонча сыл үлэлээбиппит. Ол онном сыраннар аны буоллаҕына биһи эбээлэр эмиэ клубтаныахпыт эбит этэ диэн Анна Семеновна Данилова диэн халайааччылаах Алгыс Хотун диэн эбээлэр клубтара тэриллибитэ. Онно эбээ буолбут киһини барыта ылаллар этэ. Ол курдук кини клубун дальше Мария, Мария Никонова Мария Николаевна Никонова диэн библиотекарь салайан үлэлэппитэ. Онон бу эбэ эбээлэр клубтарын биһи аны биһиэхэ туттарбыттар эһэм. Ол иһин бу эбээлэр алгыс хотун эбээлэр диэн аттахпына Бороҕоҥҥо Домна Николаевна көрүстүм. Домна Николаевна миигин көрөн баран дьэ эһи үһүс класс маннык оскуолаҕа киирин диэн буолла. Бастаан мин эмиэ дьиктиргээбитим. Аны бэйэм оскуола үлэлиибин, аны манна эмиэ оскуолалаахпын диэн. Тыыл бөҕөччүтү көдьүүтү диэмин бастакы боппуруом оннук этэ. Ону хоох туох да оччотуйун көдьөөбөппүт диэтэ. Эчөччөҕүнэ бэт диэтим мин сөп. Оччотун саа куттанарым үһүрэҕин диирим суох. Биһи клубтары кытта үлэлиибит. Сөп той тэхэнэ клуб үлэтин иһин билэр буоллахпыт. Клубка баара 4-5 киһи үлэлиир. Ол клуб үлэһитэ нэһилиэги үлэтин төрдүн бэйэн хайдах нэдиэлэ аайы концерттыахтарай дуу, туора гыныахтарай дуу, ол иһин биһи клуб үлэтигэр олох икки илиибитинэн көмөлөһөбүт куруук. Ол иһин бу кинилэргэ көмөлөһөммүт биһи араас клубтардаахпыт. Чобу чабаксыктар бааллар, манна биһи бээлэрбит чабархахсыллар, улууска баран кыайаллар, республика баран кытталлар. Аюча диэн көркүлүү маннык эми группалаахтар улуспут фестивалыгар эми лауреат буланнар, улуспутун баран киирэн выступайдаабыттара. Дьол курдук элбэх онно эмиэ били хаһан да сынаатахпатах эбээлэ кэлэн кыттаннар эмиэ дуоһуйунулаллар, астыналлар. Онтон булаана, бу үҥкүүбүтүн ыллахпытына буллаана, үҥкүүбүтүгэр буллаана, аан бастаан баһылык солбуйааччыта Светлана Владимировна диэн эдэр үлэһит кэлэн баран арай кини кэлбитин кэннэ сентябрь, октябрьга улууска бал ветеранов буолар диэтэ. Дьылысисимна бал ветеранов үҥкүүлүкэр диэтэ. Онно эттим, Оо, действительно, Владимир, мен хаһан да үйэбэр үҥкүүлүөп, оннооҕор оскуолаҕа диэн үҥкүүлээбэтэҕим. Мас курдук диэн үҥкүүлэппэтэхтэрэ. Хайаан билин кэлэн үҥкүүлүөхпүнүй диэтим. Уох, уох, баһаалыста кэл киэһэ репетиция диэн. Күн аайы репетиция ыҥырдыҥы, телефонна да телефонна кэл да кэл диэн. Ээх диэммит дьэ Валентина Ивановна биһиэнэ тиийдибит. Онно ким Иван Акуемов диэн эдэр үлэ үҥкүүһүт уол үөрэтэр. Бальные танцы үөрэтэр онно өссө. Ону дьон наһаа үчүгэй движениелары үөрэтэр, арай атахпытын эрэй ууран бааммыт хаһытыбыт. Баанньа атахпыты хайдах ылабытый? Атахпытын эрэй уттаан мамык кыайан ылбаппыт. Арай охтуо курдукпут. Атахпыты хайдах ылабытый бу араарабытый диэн. Ол онно киэн үҥкүлээн аан бастакы ол Бороҕоҥҥо спорт комплекска киэми залга үҥкүлээбиппит. Дьон тыла үҥкүлүүбүт. Онтон дьэ бу элбэх үҥкүнү туруорабыта булана Маркова Елизавета Степановна диэн үөрэҕин бүтэрэн баран кэлин үлэлээбит. Наһаа үчүгэй хореограф кыстаах диэбит. Ол кыс биһиэхэ элбэх үҥкүнү үөрэппитэ. Кинини наһаа үчүгэй ахтабыт, саныыбыт. Онно да дэтиэт көһөн тиэними наһаа үчүгэй үлэлии сылдьарыттан биһи эмиэ үөрэбит. Кыспытын улахан привет ыытабыт. Лизабытын куруук саныыбыт. Онтон кини кэнниттэн Мария диэн хореограф кэлбитэ. Ити кыргыттарбыт бары биһиэхэ туора маннык фишка үөрэх үҥкүүнү үөрэтэн бараллар. Мариябыт биһиэхэ була твист үөрэтэн барбыта. Ону дьэ бу 10 сыллаах юбилейга киирдибитчи. Онно киирэнбитигэр эмиэ бырааһынньык бөҕө буолла, үчүгэй баҕайы түмсүү буолла. Наһаа үчүгэй Домна Николаевна тэрийбитэ. Ой үлэһит үлэһит бу олох. Ота дойа барытын көрөн наһаа үчүгэйдик элбэх да элбэх киһини мунньан культура дыбарыһыгар буолбута торжественная. Тэрээһин буолбута. Наһаа үчүгэй тэрээһин буолбута. Оны киирэн биир түбүспүтүн хаады хаады күлэммит былаал буолбут. Астынан айтакыбыппыт. Онон Домна Николаевна наһаа махтанабыт маннык үчүгэй тэрээһиннэргэ кини кини ыҥырыытынан бу эмиэ кэлэн олоробут. Оннук киниэхэ наһаа үчүгэй махтанабыт. Аты ити остуолгар туох фигуркалара тураллар? Бу буоллаҕына туохтаахпыт. Онтон симми киһи сайдар буоллаҕа дии. Мин буоллаҕына били туохпар дууһабар маннык туой бар, маннык туойу бадараан буккуйу. Ону була мин наһаа баҕараммын Намҥа баран педколледжка үөрэммитим. Уонна дьэ бу туойунан дьарыктанабын. Сөп бу буоллаҕына молочные реки диэн бу бэйэбэр мамоһунньук оҥорсутум үүт. Манна үүт аһайбаа диэн бу туой. Эп. Онтон бу оскуола моҕолоон билэрин аҕаллым. Маннык талааннаах оҕолор бааллар. Бынаһаччы слоненок баар бу хаас, бу ат, бу тигренок ыдьар. Элбэҕи оҥороллор. Ото арааһы бары оҥоробут. Токко була биһи оһохпут кыра, оһохпут мощнаһа эмиэ кыра. Хэп. Уонна була туогганчаанньа куруппут суох наһаа элбэх ирдэнэр бу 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 туоххону була соҕотох киһи эмиэ оскуола кыаҕар эмиэ кыаҕа суох олин було гончаанньа куруппутун лаликтар үчү куртой үчү эмиэ оһохпут суох. Чоол да ханаабытын түһэрбэппит арааһа бары оҥоробут. Оттон мүөтү кытта оҥорор эбиккит дии. Уонна буллаҕына туох Игнатий Васильевич диэн наһаа үчүгэй үлэһит уол баар. Клуб директорын үлэлиир уонна оскуолаҕа кыттыган эмиэ мүөт туохтур оҥорор. Улей бөҕөлөөхпүт, ону иитиһэбит. Ол улейгэ эмиэ кыттыган биһи эмиэ улей ылабыт, уонна эмиэ онно эмиэ кыттыһабыт. Боробалаан көрөбүт киһи сатыырын бааһатыахтаах диэммит онно боробалыыбыт. Ол мүөккүтүн атыылыыгыт дуу? Ол мүөппүтүн булаттан иһин атылыыбыт, бэлэхтиибит. Валентина Ивановна эн туга эбэҕиний диэн эмиэ дэгэйиккэ үҥкүлүүгүн дии. Бу таҥаскыт наһаа үчүгэй дии. Бу ансамбльгыт таҥаһа да? Бу ансамбльбыт таҥаһа. Бу таҥаһа буллаҕына бу идеяны бастаан бу Валентина Ивановна бэйэхэ эппитэ. Кини тиктибитэ бастаан. Бэйэм кэсиим да. Эпчэ кэпсэ. Бу тиктибитим дьиҥинэн 4-5 сыл буолла мин ыһыахха диэммин тиктибитим. Ол саҕана хаҥа буоха муода буолбута дии. Онно дьэ ыһыахха кэтээрэбин тигинним. Ол биир эрэ ыһыахха кэттим. Уонна бүттэ бу биһи эбээлэр түмсүүбүтүгэр идея киирдэ. Давай биһи бу таҥаһынан билигин киһи барыта хахалыын күлүр, бары хахалыы таҥналлар, биһи буола атыннык буоханнан Елизавета Степановна биһиэхэ баһаалыста хонун хоҕус үҥкүүтэ туруор диэтибит. Ону кини эмиэ олох атын гына үчүгэй баайта бу буохабытыгар бассар үҥкүү туруорбута. Онто бу таҥас үҥкүү таҥаһа буолаалла ыһыах таҥас буолан бүттэ. Өссө биирдэ да ол кэннэ кэппэтим, арай кэтээрин ахпын үҥкүү таҥаһын кэппит кудаһананабын. Ол иһин кэппэттим. Наар үҥкүүгэ эрэ кэтэбит. Аны мин эмиэ бу Лариса Семеновна эппитин курдук хааспар үҥкүүлээбэтэх киһи буоллаам дии, абсолютно. Ону ол биһигини олордор да суох, эрий-дэрий кэлбэтэхпитинэ бирээмэ уһуттуох курдук буолбуттарын иһин барбыппыт айас. Онтала ылсаммыт, сыдьаммыт, биһи хаамы хэбилээбиппит. Оччо хааспытыгар наха краскаламма дигине бипписе. Ити краскаланнары, таҥнары, кыламан кетер иҥин диэн олох туохтан аха биһирээтибит, сөбүлээтибит аҕай. Оҥостору туттары сөбүлээтибит аҕай. Уонна дьэ бу баччааҥҥылы үҥкүлүү сылдьабыт. Группабытын ааттыырбытыгар буола мөккүстүбүт аҕай ким диэн ааттыыбытый. Күбэйэ иҥин диэхпитин нэһилиэк аайы бар, улуус аайы бар, арай наһаа элбэх барыта инник биир баай сары, сардаҥа инник ааттар барыта үһү. Онтон хайааты бачча биһи олох кырдьар хааспытыгар лүҥкүүлүөхпүт, ону дэгэйэ сылдьар диэччилэр дии. Давай инник диэммит дэгэйик диэхэйин диэммит, дэгэйик диэн ааттааммыт бу. Онон ааттанаммыт кэлэн үөрэппит кыргыттабыты көрдөһөн, бэйэбит ютубтан үҥкүү булан наар хонун үҥкүүнү үҥкүүлүү сатыыбыт. Типа наар хахалы буолбакка эрэ твиз, эти бабушки заюшки да буоллун, эмиэ туохара били аэропортка туохтаа үҥкүүлээхпит. Барыта ник хонун үҥкүүлэр үҥкүүлүү сатыыбыт хэп. Аны үҥкүүлээххит репертуар. Элбэх уонтан таххан үҥкүүлээхпит. Аны бары хаастаахпыт. Мин холобура 69-пун туолабын. Кыргыттарым эмиэ букка бары 65-тэн үөһээлэр. Онон күлүү таҕыстахпытына ким дэнник диэбэт. Ол иһин биһи наһаа астынабыт. Оны хоннук дэгэйэ сыдьыахпытын баҕарабыт. Бу үһүс оскуола выпускнига буолуохпутун олох баҕарбаппыт. Үөрэнээччи буола сыдьыахпытын баҕарабыт. Киһи дьарыктаах буолар эбит, олоххо интэриэстээх буолар эбит. Биһи алтаомтыр тиэн биирдэ өйдөннүбүт. Арай бэйэбитин оҥонон көрбөт эбиппит. Мин түөт оҕолоохпун, алта иһиэннээхпин, тыылым быһыытынан сүөһүлээхпин, астаахпын, оскуола чуутал эттим, организатор эттим, директорге. Ньыгырын тоох түле дүле үле дүле. Арай биирдэ өйдөөбүтүм биэһиммин ааспыппын. Оҕолорум улааттылар, бары ыал буоллулар, бэйэлэрин дьаһанар, арай иллэҥ буолааллым. Онньа гынаммын дьол биир үксүн сөбүлэһэн кэбиһэммин бу үҥкүүгэ баран хааллым. Ата ыллыахпын баҕарар этим, ону биһиэхэ ровно ол түгэҥҥэ ырыа үөрэтэр киһи суохпун үҥкүүгэ барааллым. Онтон сөбүлээммит бу сылдьабын. Краскалана, краскалана. Эбээлэрэ дэгэйэ көтөр диэ. Аны таҥаспытын барытын бэйэбит токкуйдуубут, бэйэбит быһабыт, түүннэри мустан тигэбит, үөрдөйөр буолабыт. Онон олоххо активнай позициялаахтар диэн биһини администрациябыт, баһылыкпыт, хаста эбээбитигэр бэлиэ биэрбиттэрэ. Нэһилиэк олоҕор активнай туохтарын иһин диэн. Манна буду кэтиэхпин баарон сөптетие кепсэҥтэн иһиттэхэ биһи ыллыбыт үҥкүүлүүбүт нар тугура бэйэбитиэр поделкалар оҥоробут иин курдук хэ. Ол гынан баран ити мустан бараннар бу үһүс саастар улустарын дааны олорор нэһилиэктерин дааны общественный үлэтиэ бука барытыа кытталлар. Туох бар субботниктарга олох бастакынан сылдьаллар диэххэ наада. Хара манайгынан кинилэр коллективтаах худуктар уже түмсүүлээх худуктар онон дьэкэлин диэн муладааны тиийэллэр. Эбит эти субо диэҥҥэ биһи байыстарбытыгар эмиэ дьэ көмө бөҕөлөр. Ити кепси олорулар, ти сетка да өрөллөр, хаччы да хомуйута диэн бара бар буолбутар, оны хаччыны эмиэ хомуйан биэрдибит. Аны билен хатыр ити ууга барбытыгар аҕын саста бабушка ити адресный көмө оҥордубут. Олох тебистеңге туох ытылардан улустуга нэһилиэктиэ барыта кыттыһан иһэбит. Инне диэн итиэххэ Луна Николаевна, ото бу хамсааһаны улус өттүттэн төһө өйүүллэри? Опсуонан устуктар бааллар да, ол туһунан эмиэ кэпсэтиэххэ. Дьэрэ, ити эмиэ туох күннээҕи олох вопрос буолла дии. Биһи эмиске баҕай отун туо да ходьон буоллахпыт дии. Не работающий пенсионеры диэммит үксэ үксэ оннук курдук. Инньэнэн ханнары бараарындахпына транспорт олох вопрос. Эбэтэр өссө тугуры туора көстүүм кэтиэхпитин баҕардахпытына эмиэ туох эрэ карты материально көмөлөспөккө то диэн сөп сөп. Кимиэхэ эрэ оттук мас да наада диэн туруохпутун сөп, муус да наада диэн итиидик туруорсуохпутун сөп. Диэммит этиидик биһи буккуһарбыт элбэх көрдөһөрбүт. Ону дьэ бука барытын эрдэттэн эрдэ биһиэхэ оҥорон иһэллэр диир арааһа сыыһа буолуо. Хаста даҕаны этэн көрдөһөн көрөн баран сорохтор онно эппиэттээбэккэ буолан хаалар түбэлтэлэрэ баар. Онтон итинник суох олох курутун биһини кытта өйөөн курутун сылдьар нэһилиэктэр суох буолбатахтар бааллар. Олор олох курутун инники сылдьаллар. Дьэ холобура бу Тумул нэһилиэгэ, Найахы нэһилиэгэ буоллун, Тиит арыылар буоллун, кинилэр баһылыктар сүрдээн олох өйүүллэр. Кинилэр этэр көрдөһөр вопростарыгар өрүү поддержканы ылаллар. Ол иһин баллааны бу түмсүү баллааны бу баһылыктарын эттилер дети. Оло иккилеринен Өйүү дьаллар. Путины кытта өйүөхтэргэ өйүөхпүтүгэр дылы олох биһиги индимиттеки барабыт дьигинэн. Дьигинэн уонна быыбарга иэн хамай куоластыр араҥа биһи батта. Биһи буолабыт. Дьэ быыбар саҕана биһини эрэ өйдүү буолбакка хөп өрүү хыл төгүрүк сыл устата бу ветераннары олохторо интириэһинэй буоларыгар, кинилэр туор интириэстээх, туох ары туһалаах дьон буолалларыгар баҕарар баһылыктар баҕарыам этэ мин. Оннук. Бука барыгытыгар дьэ бүгүн кэлэн кэпсээбиккитигэр улаханнык махтанабын уонна эһи курдук көхтөөх, сэргэх дьарыктаах үһүс саас оскуолалара биһиги Сахабыт сиригэр элбии турдуннар уонна эдэрдии эрчимҥитин ыһыктымаҥ, күлбүтүнэн, үөрбүтүнэн бу олох көмүс сааһын олус күндүтүк ылынаңҥыт киниэхэ олус күндүтүк ылынаңҥыт туох дьылҕа бэлэҕэ курдук буолуохтаах буоллаҕа ити хас биирдии күҥҥүтүн умнуллубаттык, чаҕылхайдык, сырдыктык, ыраастык ылынаңҥыт олороргутугар баҕарабын. Уонна күндү көрөөччүлэрбэр эһиэхэ эмиэ чэгиэн-чэбдик буоларгытыгар баҕаран туран аныгы эфирга көрсүөххэ дылы диибин. Урукку түҥкэтэх ойууру монугар Илиш лампалаах киэҥ дьиэлэр турдулар Сандарбыт сырдыктык байылыат тыалардаах Колхуостаах бөһүөлэк эн буоллун балыктаах. Былыргы масуха өтөххө хаалбыта, Тырыктар ньиргийэн сиртэрэ таҕыста. Эҥ буорун билбэтэх эҥ быйаҥ үнүүлээх, Холкуостаах бөһүөлэк эн буоллун балыктаах. Үлэттэн дьолломмут үтүөкэн дьоннордоох, үөрэхтэн сайдыбыт эдэркэн ыччаттаах, уйгуну уһансар, саргыны салайсар, холкуостаах бөһүөлэк эн буоллун балыктаах, холкуостаах бөһүөлэк эн буоллун балыктаах.